Selâm aleyküm sayğılı seyircilerimiz! Qırım musulmanları diniy idaresiniñ teşkil etkeni Ramazan kündeligi bugün kene siziñle birlikte. Yedi künlük orazamıznı Cennetin Reyan qapularına yolladıq, Allah qabul eylesin inşallah. Bugün ise Ramazan kündeligimizniñ sekizinci saifesini açamız. Bugünki mevzumız, balalarnı Ramazannen tanıştırmaq. Bilgenimiz kibi, güzel dinimiz insanlarğa güzel hasletlerni daa küçüklikten ögretmekni tenbiyeley. Elbette, biz de ana-babalar olaraq balalarımıznıñ eñ güzel şekilde, eñ güzel şekilde dinni ögrenmesini isteymiz. Böylece, Ramazannen tanıştırmaq kibi müim bir mevzunı da balağa eñ küçüklikten aşlamağa istegimiz bar. Bu sebepten Ramazanğa, Ramazannen nasıl şekilde tanıştırıp olurıq? Elbette, bu, elbette, bu pek meraqlı bir mevzulardan birisi. Çünki balalar abstrakt şeylerni añlama, añlaycaq qabiliyette degildirler. Bunıñ içün balağa añlaycağı şekilde Ramazannı ögretmemiz kerek. Meselâ, balanıñ bir sevgeni dostu olur. Ve bu dost, balağa bu şekilde aytmamız mülkün, Canım, baq, nasıl ki sen, bu, meselâ, Esma dostunı ya da Asiye dostunı sevseñ ve onıñ kelmesini bekleseñ, aynı şekilde biz Ramazan ayını bekleymiz. Ne içün? Elbette, o bizim içün pek müim ve yaqın dost olğanı içün. Bala bu şekilde bazı bir bağlarnı añlamağa başlar. Nasıl ki men yaqın dostumnı sevem ve onıñ kelgeni vaqıt pek sevinem, azırlıq körem, aynı şekilde, demek ki men Ramazan ayına da bu şekilde azırlıq körmem normal ve kereklidir. Ekinciden, Bir plan qurmaq, balalarnen oturıp, bala küçük yaşta olsa bile, mına üç yaştan başlap, bundan da evel ola bilir, balanıñ seviyesine köre elbet, üç yaştaki balanen oturıp ta, balaçığım, baq, Ramazan ayı kele, bereket, sürprizler ayı kele, kel evni donatayıq, bizge musafirler kelecek, er kün çeşit türlü iftarlar, merasimler, musafirlikler olacaq, kel evimizni dülber yapayıq desek, elbette bala Bir sürpriz annı, bir meraqlı bir şeyge azırlıqnı endi başlağan sayılacaq. Birinciden, demek ki, biz Ramazannıñ manasını añlatqan soñ, balanen oturıp bir plan yapmamız kerek. Ne yapacamız? Meselâ, bu Ramazan 29 ya da 30 kün olacaq. Ve er künge bir vazifeçik, meselâ, balağa. Bu temçit ya da sahurlıq bir vazife ola, temçit ya da iftarlıq bir vazife olması mülkün. Meselâ, bala temçitte turıp olsa, elbet, belki daa büyük yaşta bir bala, o anağa sofranı donatmağa yardımcı olacaq. İftardaki bala, meselâ, Er keske, çağırılğan musafirlerge telefon açıp ya da Viberden külümseçikler ya da mesaj yollaya bilir. Bu şekilde balalarnı bu temaşağa, yani bu Ramazan azırlığına, iftarların azırlığına, temçitlerin azırlığına celp etmemiz, elbette, meraqlı olur olar içün de. Bundan da ğayrı, nasıl ki biz daima Evimizni temiz tutmağa ve dülber şekilde tutmağa tırışamız, musafir kelgende ya da daima er vaqıt. Aynı zamanda Ramazanğa azırlanğanımız vaqıt evimizni güzel bir şekilde donatmağa balalarnen beraber yapmamız mülkün. Bu em güzel bir eglencege çevrilir, em de ananen bala arasındaki munasebetlerni qaviyleştirir. Demek ki, evimizni donatacağımız vaqıt bu mesele çeşit türlü Bayraçıqlar ola bilir. Öz eliñiznen yapqanı Ramazan yazıları ya da On bir ayın sultanı, Hoş keldiñ kibi sözler duvarlarğa asıla bilir. Aynı zamanda şarikler üfürilip, çeşit türlü çiçeçiklernen odalar bezetilir. Böylece, aytqanımız kibi, bu eyecan artar ve bala kerçekten müim bir şeyin kelgenini ve Bu qadar ana-babalar bile beklegen bir şey olsa nedir o dep meraqlanır. Bu da bizim istegenimiz bir şeydir, çünki biz ana-babalar olaraq balalarımıznıñ terbiyesinden mesülmiz elbet ve böyle diniy vazifelerden müimi olğan oraza, namaz kibi ibadetlerde daa da evelce davranıp, titiz davranıp, balanıñ. Yaşı kelgeni vaqıt endi er taraflama bilgilernen, bilgilerge saip olmasını ve er taraflama isteknen tolu olmasını sağlamaq, elbette, bizim vazifemizdir. Ramazan ayı aynı zamanda Quran-ı Kerimniñ yollanılğanı bir aydır. Elbette, bunı diqqattan çıqarmamaq kerekmiz. Balaçığımızğa Ramazannıñ faziletini, qıymetini añlatqanımız vaqıt, daa çoq Quran-ı Kerimniñ yollanılğanını da tübüni çizip añlatmaq kerekmiz. Belki de bu ayda balanen yañı bir sure ögrenmek ya da eski surelerniñ tekrar etilmesini sağlamaq bizim güzel bir adetimiz ve vazifemizdir, elbet. Aynı zamanda küçük balalar, meselâ, bala kiçkene ve onen daa o qadar üstüne ketip de ezber yaptırıp olmaysıñ. Pek qolay bir şekilde sureler ve dualar oyun şeklinde ve böyle sanki bir muzıkalı şeklinde ezberletilse, ritmik şekilde ezberletilse, bala iç duymaz bir şiir ya da dua ögrengenini ve pek qolay bunı aqlında, bu aqlında qalır. Bunıñ içün, demek ki, daa büyükçe balalarımıznen, meselâ, böyle ezberler yapacaq olsaq ya da tekrar yapacaq olsaq, kiçkene balaçıqlarımıznen, meselâ, Quran-ı Kerimniñ ariflerini ögrenmek mülkün. Bunıñ içün de çeşit vastalar mevcut. Bizim de ocalarımıznıñ çıqarıp çıqarğanı metodik qullanmalar Terciman tükânında da bardır ve çeşit-çeşit özümizniñ de uydura bilecegimiz, yeter ki istek olsun, balalarnı arifçiklernen tanıştırmaq içün eglenceli metodik qullanmalar bar. Bunıñ içün, meselâ, küçük balalarnen böyle er kün yañı bir arifçikni keçip, onı boyalamaq, sızmaq, bir şeyçikler yapıştırmaq em balanen ana arasındaki munasebetlerni küçlendirir, aytqanımız kibi, em de faydalı vaqıt keçirmek sayılır. Bundan da ğayrı, Ramazan ayınıñ sevaplarnen tolu olğanını ve er küçük bir amel içün bile biñlerce, yüzlerce qat sevap bergenini añlatamız balamızğa. Elbette, bunıñ içün balanen birlikte sevap yapmağa tırışmamız kerek. Kimerde ana-babalar sadaqa berer, fuqarege yardım eter, lâkin balanı yanında iç almaz. Ne içündir buna diqqat bermezler. Lâkin biz, eger sadaqa bergenimiz vaqıt ya da fitir, fidye aqçasını bergenimiz vaqıt, ki çeşit vaziyetler ola, Bu anda, eger balamız yanımızda olsa ve yol boyu balağa bunıñ emiyetini añlatsaq, ne içün biz beremiz, ne içün biz paylaşamız, elbette, bala daa farqlı bir şekilde buna davranır ve yahşılıq yapmağa aşıqar. Çünki bala içün eñ güzel örnek bu söz degil de, iştir. Güzel atalarımıznıñ aytqanı kibi, balalarıñıznı terbiye etmege kerek degil, çünki olar siz kibi olacaqtır, özüñizni terbiye etiñiz. Bu söz kerçekten mında pek yerini taptı, çünki bir insan bir işni yap, yapmağanı alda başqasına buyursa, sen yap dese, meselâ, elbette, o insan yapmağa istemez. Lâkin insan işin bir ucundan tutsa, Bu işni yapsa, elbette, keçkenler da yardım etmege ıntılır ve tırışırlar. Peyğamber Efendimizniñ da sahabelerni ögretme usulı böyle edi, başta özü yapmaq, soñra da oların örnek, bu örnekten, yani faydalanıp, bu örnekni körip, oların da qoşulması edi. Ve bu eñ güzel pedagogik yöntemlerden birisidir. Demek ki, sadaqa berecegimiz vaqıt balaçığımıznı da yanımızğa qolundan tutıp barıp birlikte bu sadaqanı bersek, bu em balağa faydalı olur, em onıñ zihniyetinde çeşit meraqlı böyle bir deñişmelerge sebepçi olur. Bundan da ğayrı, dua. Aytqanımız kibi, Ramazan ayı dua ayıdır. Ramazan ayı em sevapların qat-qat berilgeni, em de duaların dalğa-dalğa qabul etilgeni aydır. Demek ki, Ramazan ayında ne, nasıl biz teravihten evel, iftardan evel dua etemiz ve özümiz içün, soylarımız içün bir şey tileymiz, lâkin bular, bu dualar daima sessizde qala. Ana-baba el köterip duasını yapa, amma bala ne fısıldağanlarını kimerde añlamay, bilmey. Bunıñ içün balanen birlikte oturıp, onıñ küçük avuçlarını öz avuçlarınıñ arasına alıp, birlikte dua yapmaq, balağa tek maddiy şeylerin. Baht bermegenini, daa çoq maneviy şeylerni sorağanda bahtlı olacağını ögretmek, bu, men bellesem, güzel bir iş olur, bizim tarafımızdan bir terbiye usulı olur. Demek ki, biz dua yapmağa ögretemiz balamızğa. Bu dualarda balağa kerçek qıymetlerniñ tübüni çizmek kerek. Demek ki, Allahtan daa çoq, belki de, samokat, kinder yerine, Allahtan daa çoq yaqınlarımızğa sağlıq, dostlarımıznıñ yanında olmasını tilemek ve böyle güzel-güzel dua cümlelerini tekrar etkenimiz vaqıt, bala da bunı eşite ve öz yüreçigine, zihniyetine bular siñe. Kelecekte bala daa farqlı bir şekilde duanen bağı olacaq, çünki dua, hayallerin kerçekleşkeni bir vastadır. Dua Allahnen insan arasında engelsiz, yani vastasız bir dialogtır. Bunıñ içün Yüce Allah er bütün dualarğa cevap bermektedir. Biz balanı da buna ögretmemiz kerek. Demek, dua yapqanımız vaqıt, elbette, başımızğa tüşmeycek kökten istegen şey, lâkin sabır etken alda Allah Taalâ onıñ güzel tarafını saña nasip etecek, inşalla. Ve, elbette, azırlıq körgenimiz vaqıt, Ramazan kelmezden evel ya da endi Ramazan kelgeni vaqıt, balanen birlikte alış-verişke çıqmaq. Zaten bu mesele güzel bir praktika ola, kimerde ayda bir, ayda bir qaç kere tükânğa, yani büyük alış-veriş merkezlerine barıp da, balanen vaqıt keçirmek, yani er kesin qullanğanı bir metodtır, elbette. Amma Ramazan kelmezden evel barıp alış-veriş yapmağa, süsler, böyle donatmalar, şarikler, aşayt maddelerini birlikte almağa, liste yapmağa ve bu alış-veriş esnasında balağa müim olğan, añlatılması kerek olğan şey, israf etmemektir. Çünki belki bir kereden bir ay içün satın alınacaq şeyler bar, çoq toldurılacaq sepetler, amma aynı zamanda bu künde bile israf etmemek ve Ramazannıñ israf sebebi olmağanını añlatmaq kerekmiz balaçıqlarımızğa. Ramazan ayında cennet qapıları açılır, degen bir hadis-i şerifimiz bardır. Bu hadis-i şeriften yolğa çıqıp, balamızğa cennet aqqında añlatmaq güzel bir fırsattır. Cennet, Yüce Allah'ın taqva saiplerine, inanğanlarğa ediye etkeni, azırlağanı büyük bir bahşıştır. Cennette insan er. Şey kerçekleşecektir. Bala hayaller dünyasında yaşamağa sevgen bir varlıqtır. Bunıñ içün balalar böyle şeylerge bayılır ve cennetin añlatmasını da pek severler. Bunıñ aksinde de ceennemni añlatmağa, men belesem, aşıqmamaq kerektir. Çünki insan mesüliyet saibi olğanı alda bunı özü añlar. Elhamdülilâ. Ve cennet aqqında añlatqanımız vaqıt, daa çoq cennetniñ güzelliklerini, bunıñ kimge nasip olacağını añlatsaq, men bellesem, bala sevap işlemege, güzel ameller yapmağa daa da çoq ıntılır ve tırışır. Böylece bir qaç qaidenen biz balalarnı Quran-ı Kerimnen, Quran-ı Kerimnen, sadaqanen, duanen ve aynı şekilde bütün bunı içine alğan Ramazannen tanıştırğan olurmız. Bilemiz ki, cemiyet çeşit türlü ola bilir. Meselâ, balalarımız qırımtatar mektebine bara bilir ve etrafı bütün qırımtatar, bizim milletnen çevreli ola bilir. Lâkin, elbette, bu alda balaların oña qarşı davranışları normal olur. Demek ki, er kes musulman, er kes qırımtatar ve o oraza tutsa bile, bu qadar çoq sualler, çeşit türlü alaylarğa sebep olmaz. Lâkin eger insan ve bala farqlı cemiyette yaşasa, rus mektebine qatnasa ya da şart degil rus olması, yani aytmaq istegenim, onıñ çevresi musulmanlardan teşkil olmasa, elbette bala çeşit türlü problemlernen qarşılaşa bilir. Ne içün? Çünki insan bir varlıq olaraq daa çoq. Sıradan tış qalmamağa ister, başqalardan ayırılmağa istemez, yani başqalardan farqlı körünmege onı utandırır. Ve eger bala, meselâ, orazalı olsa ya da musulman olsa ve sınıftaki başqa balaçıqlar başqa dinge mensüp olsalar, belki de bu balanı birazçıq utandırır. Çünki olar çeşit türlü Sualler soramağa başlar. Ya sen aç olmaysıñmı? Ya ne içün sen tutasıñ? Bu qıyındır, nasıl böyle diniñ seniñ qıyın? Ya da kel beraber magazinden bir şey alıp aşayıq, kimse körmey. Çeşit türlü böyle bir zorluqlarnen qarşılaşa bilir bala. Ya da bu işniñ yahşı tarafı. Azçıq başqa tarafı alay sebebi ola bilir. Bir insannıñ, meselâ, diniy ibadetlerni yapması, kimerde oğlançıqlarımız, qızçıqlarımız mektepte namaz qılalar ya da oraza tutqanları vaqıt olar üstünden böyle külmeler, çeşit türlü terbiyesiz balalar tarafından, elbette, yapılğan bir şeyler ola bilir. Bu alda balalarımıznı Buna azırlağan, azırlamaq bizim vazifemiz. Çünki, elbette, cemiyet bütün musulmanlardan teşkil degil. Çeşit türlü hristianlar, yahudiler, ermeniler, etrafımızda çeşit milletler bar. Ve bunıñ içün balanıñ bu alda özüni qoruması, bu alda bir komplekslerge tüşmemesi içün, kompleksler peyda olmaması içün ne yapa bilemiz? Birinciden, elbette, balanen subet yapmamız kerek. Er şey lafnen çözülür. Ve balanen subet etkenimiz vaqıt, insanlarnıñ, etrafımızdaki bütün insanlarnıñ farqlı olğanını ve ten renginden başlap, tilinden, dininden, medeniyetinden, urbasından, atta yapqanı vazifelerden er kesniñ farqlı olğanını balanen bir laf etmemiz kerek. Ve nasıl ki, Vanâ, meselâ, hristian, rus, başqa bir tili bar, başqa bir dini bar, aynı şekilde sen, meselâ, Asan, qırımtatarsıñ ve musulmansıñ. Bu bizim saylağanımız dindir. Bu Yüce Allah'ın bizge hediye, bahşış olaraq bergeni bir dindir, dep, bu şekilde añlatmamız kerektir. Ekincisi, balada öz milletine ve dinine qarşı bir menlik duyğusı peyda olması kerek. Bu daa çoq doğumdan başlap, yani balağa aşılamamız kerek olğan şeydir. Eger özümiz ana tilimizde laf etsek evimizde, eger evimizde bu diniy ibadetler yerine ketirilgen olsa, Etrafımızdaki dostlarımıznı da buna köre saylağan olsaq, elbette, bala daima böyle güzel örnekler körer ve men bu dindenim dep, men bu millettenim dep ğururlanır. Amma eger evimizde başqa tilde laf etsek, dinimizin emir etkeni şeylerni yapmasaq ve bundan soñra balanıñ musulmanlıqtan, qırımtatarlıqtan ğurur duymasını istemek azçıq, men bellesem, yañlış olur. Ve boş olur, çünki bala bunı iç bir şekilde körmegen edi. Bunıñ içün saiplenmek, balanıñ öz dinini, milletini, tilini sevmesi ve saip çıqması. Çeşit örnekler köremiz, balalarnen çalışamız. Kimerde bala bir cemiyetke tüşe, O cemiyette er kes başqa tilde laf ete, meselâ, rusça laf ete. Bala özüni qıynamamaq içün ve böyle müşkül durumda qalmamaq içün bu tilge keçmege mecbur ola. Amma köremiz ki, kimersi balalar, böyle mahsus terbiye körgen balalar, bu duyula. Bu balalar olğanı cemiyetni deñiştireler. Bizde böyle bir örnek bar edi. Bu, bir, bir oğlan, bağçada bir oğlan gruppada qırımtatarca böyle pek güzel şekilde laf ete. Etraftaki, işte, balalar azçıq bile ya da iç ana tilini bilmeyler. Ve bu bala qırımtatarca laf etkeni içün bütün gruppa onen qırımtatarca laf etmege başlay. Çünki bala özüni böyle qoya, Bu menim tilim! Menim ğururım. Ve men bunı iç bir şekilde deñiştirmem. Ve balalar onen oynamaq içün, onen añlaşmaq içün qırımtatarca bazı bir cümleler, bazı bir sözler ögrenmege başlaylar. Demek ki, bu kene de terbiyege bağlı bir şey. Bundan da ğayrı, elbette, temperament ve insannıñ tabiatı da öyle olmaq kerek, da öz aytqanını yapmaq, amma terbiye de mında müim bir faktordır, men belesem. Demek ki, biz balalarımızğa bu menlik duyğusını, menim dinim, menim tilim, menim milletim kibi güzel cümlelerni yüreklerine siñdirmek. kerekmiz ki, bala kelecekte böyle bir müşkül durumlarda ya da böyle añlaşmasızlıq durumlarda arqağa adım atmasın, qorqmasın ve özüniñ doğru yolda olğanını ve er kesniñ farqlı olğanını bilip ta bir şeyden utanmasın. Elbette, bütün yapqanımız ibadetler Allah rizası içün olğanını balağa ögretmemiz kerek. Allah rizası içün degenimiz, yapqanımız oraza, namazlar, bergenimiz sadaqalar ve yaşağanımız er alda Allahnıñ rizasını qıdırmaq, bir musulmannıñ vazifesidir. Böylece biz balamızğa da yapqanımız işlerniñ, eyiliklerniñ tek Allah içün yapılması kerek olğanını ögretemiz. Nasıl ki, mında böyle bir qıssa bar, mülkün misal olaraq ketirmege, bir Aqay, apay ve oğlu yolda keteler ve yanlarında bir eşeçikleri bar. Aqay apayını oturta eşekke, ayta, sen qıynalma, canım, otur eşeçikke. Ve böylece keteler yolda. Olarnı körgen adamlar deyler ki, vay, baqsa buna, apayını oturtqan, özü cayav yüre. Külüştiler. Soñra apayı ine balaçığını oturta, dey ki, otur, balam, sen kiçkenesiñ, ayaçıqlarıñ boldurğandır. Olarnı körgen insanlar deyler ki, vay, baqsa, bular terbiyesiz bala, özü oturğan, ana-babası cayav kete. Başqa, şimdi balası azçıq oturğan soñ babasına dey ki, babaçığım, otur, sen boldurğandırsıñ. Babası otura eşekke. Ve bularnı körgen insanlar deyler ki, vay, baqsa buna, apayınen balası özü kete, bu ise eşekke oturğan, raat-raat yolunı devam ete. Demek ki, bu qıssadan körgenimiz ders, er insan özüne köre bir izaatlaya bilir siziñ durumıñıznı. Yani er insannıñ fikri, tüşüncesi farqlı-farqlı. Kimsege yaranmaq mümkün degil. Bunıñ içün balağa bunı añlatsaq, bala bunı daa güzel bir şekilde añlar. Demek ki, er insannıñ seni yahşı olaraq körmesi ya da er insan seni sevmesi mümkün degil. İnsanlar farqlı. İnsanlarnıñ añlayış tarzı, dünyabaqışı tamamen farqlılaşa bir-birinden. Bunıñ içün biri sever, başqası söger. Er keske yaranmaq mümkün degil. Müim olğanı, Yüce Allahqa yaranmaq, Yüce Allahnıñ rizasını qazanmaq, elbet. Ve biz ana-babalar, ana-babalarğa qalğan vazifelerden birisi, musulman dostlarnen tanıştırmaq. Musulman çevre peyda etmek balalarımızğa. Nasıl ki biz, meselâ, dinni yaşağanımız alda etrafımıznı bütün böyle dindar insanlar sarmaqta ve biz böyle insanlarnen daa çoq ortaq taraflarımız olğanı içün daa çoq ailelerimiz da böyle insanlarnen dostlaşa. Balalarımıznı da böyle çevrede yetiştirsek, olar daima güzel örnek körer. Güzel örnek körmese de, Biz balalarımızğa aynı zamanda, meselâ, yañlış bir şey yaptı, bir insannıñ mükemmel olmağanını ve er kesniñ hata yapa bilecegini, atta musulmanlarnıñ bile adiy insan olğanını ve kimerde hata yapqanını da ögretmemiz kerek, aynı zamanda bunı añlatmamız kerek. Bunıñ içün balalarımızğa güzel dost çevresi tapmaq, bu, men bilesem, bizim vazifemiz. Çünki insan dostu kibi olur, insan dostundan etkilenir. Eger bir insannıñ dostu dinden, yani qalsın din, başqa añlayışta olsa, başqa tili olsa, başqa medeniyeti olsa, elbette, o, siziñ balañıznı onıñ tabiatına köre çeker ya da bıraqar. Kimersi balalar pek qolay tesir altına kirerler. Ve eger de böyle bir dostu olsa, balanıñ soñra keri qaytarmaq pek qıyın ola. Daa çoq ösmürlik çağı, ösmürlik çağında bu problemalarnen qarşılaşa ana-babalar. Bunıñ içün daa evel bunı tüşünmek ve balağa uyğun bir çevre azırlamaqğa tırışmaq kerektir, elbet. Körgenimiz kibi, ana-babalıq pek müim, pek ciddiy ve pek mesüliyetli bir vazife. İnsanlar evlengeni vaqıt bunıñ farqına barmaylar, bala doğğan doğğanda da bekim barmaylar, bala öskeni vaqıt bütün bu birinci hatalarnen ana-babalar bunı añlay. Onıñ içün hata yapmamaq içün keliñiz daa çoq bu saanı ögreneyik. Bala terbiyesi saası kerçekten pek müim ve Peyğamber Efendimizniñ de eñ güzel örnek olaraq bizge köstergeni bu. Terbiyede taqip etilgen adımlar, pedagogik bu usullarnı nasıl Peyğamber Efendimiz 1400 yıl evelsi böyle ustaca, eñ güzel şekilde, mükemmel bir şekilde qullanğan olsa, biz de onıñ ümmeti olaraq bu adımlarnı taqip etmemiz kerek, onıñ sünnetine köre yaşasaq, Allah bizge terbiyeli, imanlı, bahtlı, eki dünyada saadetli balalar, nesiller nasip eter, inşallah. Allah cümlemizden razı olsun. Allah tutqan orazalarımıznı qabul etsin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.